Inatsisartunut qinersinissap qallinera malunnarsisoq KNR-ip politikkikkut naliliisartua Ineri Kielsen isumaqarpoq. Assersuutigaalu Kujataani takornarialerisunut ikiorsiisoqassanersoq naalakkersuisooqatigiinni partiinit ammasumik akerleriissutaanera. Nalinginnaasuunngimmat aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliap itigartitsinerata kingorna kina arlallit taama sukkatigisumik saqqummertarnerat. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta tallimanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Kujataani takornarialerisunut aningaasatigut ikiorsiiniarnerup itigartinneqarnera inuussutissarsiornermut naalakkersuisup aningaasaqarnermullu ataatsimiititaliami siulittaasup tusagassiorfitsigut isornartorsiorpaat. Tamanna qaqutigoortuusoq Inatsisartunullu qinersinissap qallinera malunnarsisoq KNR-ip politikkikkut naliliisartua Ineri Kielsen isumaqarpoq. Qinersinissap qanilliartornerani partiit maanna naalakkersuisuutitaqartut Inuit Ataqatigiit Siumullu tamarmik immikkut partiiunerat Inatsisartut malunnarsilersoq Ineri Kielsen oqarpoq. Uani avissaariartulernermut takussutissatut ilagisinnaasaa uaniippoq. Nalinginnaasuunngimmat aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliap itigartitsinerata kingorna kina arlallit taama sukkatigisumik saqqummertarnerat. Kujataani takornarialerisunut aningaasatigut ikiorsiinissaq Inatsisartuni aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliami oqaluuserineqarmat tamanna Inuit Ataqatigiit kisiartaallutik akuersaaraat Siumut Inatsisartuni illuatunguliuttut taaseqatigalugit itigartitsipput. Itigartitsisut suliaq tukappallaarneqarlugu itigartitsipput. Uani Inuit Ataqatigiit kissaatigigaluarpaat takornariaqarnermut tapiissuteqarnissaq allat aalajangiinerisa kingunerisaannik tamanna pisinnaanngitsoq aamma oqaatigalugu. Inuussutissarsiornermut naalakkersuisup Inuit Ataqatigiinneersup Naaja H. Nathanielsenip takornarialerisut aningaasatigut ikiorserneqarnissaannik qinnuteqarami ataatsimiititaliami naalakkersuisooqatigiit partiivisa tamarmik akuersinissaat aamma naatsorsuutigisimagaluarpaa. Jeg er en del af en koalition. Naalakkersuisooqatigiinnut amerlanerussuteqartunut ilaavunga. Taamaattumik siunnersuutima naalakkersuisunit suliarineqareerluni akuerineqareersup naalakkersuisooqatigiillu kissaatigisaattut ataatsimiititaliamut ingerlateqqinneqarpat taava siunnersuutima aamma amerlanerussuteqartunit akuerineqarnissaa naatsorsuutigaara. Så regner jeg da med, at der er et flertal. Naalakkersuisuni ilaasortap Inuit Ataqatigiinneersup Naaja H. Nathanielsenip kiisalu aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliap siulittaasuata aamma Inuit Ataqatigiinneersup Peter Olsenip immikkut partiiunertik uani ersersinniaraat. Inatsisartut inersuaanni. Ineri Kielsen naliliivoq. Uanilu aamma takusinnaavarput ataatsimiititaliap siulittaasuata oqariartuutiginiarsarivaa Kommune Kujallermi innuttaasunut Inuit Ataqatigiit aalajangiinerinngikkaat una itigartitsineq kisiannili allanit aalajangerneqarsimasoq. Aappaagu kingusinnerpaamik aprilip arfernganni Inatsisartunut qinersisoqartussaavoq. Maanna allarluinnarmut saassaagut, KNR-ip nutaarsiassaqartitsivianiit nutaarsiassaq saqqummiutissagatsigu. Radioavisi ataasinngorpat oktoberip ulluisa 28-annit ullaakkut arfineq-marlunut arfineq-pingasunullu aallakaatinneqaqqittalissaaq. Maanna arfineq-pingasunut qulingiluanullu radioaviseqartarpoq. Tamannali ataasinngorpamiit allanngussaaq. Kalaallit Nunaata Radioata ullaakkut ullaap tungaanilu aallakaatittagaanut tamanna naapertuummat tusarnaartartullu nutaarsiassanik piffissap taamaalinerani tusarnaarsinnaanngornissaanut naapertuummat arfineq-marlunut arfineq-pingasunullu radioaviseqartalissaaq. Takornariat amerlanerusut Ilulissanut tikittalerpata unnuisarfiit neriniartarfiillu amigaatigineqalissasut Visit Greenlandip misissuineranit erserput. Takornariat amerlanerusut nunatsinni illoqarfinnut nunaqarfinnullu tikittalerpata ajunngitsumik kinguneqarnissaa naatsorsuutigineqaraluartoq illuatungaani Ilulissat unnuisarfinnik neriniartarfinnillu amigaateqarnissaa Visit Greenlandip nalunaarusiaani erserpoq. Ilulissanilu mittarfissuaq 2026-mi ammarpat tamanna ajornartorsiutaalereersinnaasoq nalunaarusiami ilaatigut inerniliunneqarpoq. Kingunerluutaasinnaasullu assigiinngitsut marluk Visit Greenlandip misissueqqissaarnerani taakkartorneqarput. Timmisartorsuit Ilulissanut tikittalerpata unnuiffissat piumaneqarnerisa 150 procentinik 2023-miit 2026-mut annertuseriarnissaat siullertut ilimagineqarpoq. Taamaalilluni unnuiffissat 190 takornarniaqarfiunerpaata nalaani amigaatigineqarnissaat ilimagineqarluni. Aappaattullu unnuiffissat 2026-mi takornarniaqarfiunerpaata nalaani piumaneqartut 100 procentinik annertuseriassappata inissat 62 tassani amigaatigineqassasut naliliinermi ilimagineqarluni. Naatsorsuutigineqarpoq unnuiffissarsiortut amerleriarnerattut neriniarfissarsiortut amerleriassasut, taamaattumillu neriniarfissat naammattumik amerlineqarsimanngippata amerliartorfissatut ilimagisaasuni tamani 2026 nalliinnartoq sutorniartarfiit malunnartumik sunnerneqarumaartut Visit Greenlandip nalunaarusiaani ilaatigut allassimavoq. Neriniartarfiit ilungersuatinneqalernissaat Visit Greenlandip misissueqqissaarnerani aamma inerniliunneqarpoq. Tassa neriniartarfiit caféillu amerlineqartariaqassasut nalunaarusiami ilimagineqarpoq. Kunngikkormiut pillugit maanna nutaarsiassiissaagut. Dronning Margrethe napparsimanermik qaammat ataaseq nalunaarutigineqareerluni suleqqilersinnaanngorpoq. Danmarkimi nutaarsiassaqartitsivik BT taama allaaserisaqarpoq. Dronningi 84-inik ukiulik angerlarsimatilluni orlunermi kingorna Rigshospitalimut unitsinneqarmalli napparsimasutut septembarip qiteqqunneraniilli nalunaarutigineqaraluarpoq. Dronningi aqaguani angerlartinneqarpoq, sivisuumilli napparsimasutut nalunaarutigineqartariaqartoq kunngikkormiut taamanikkut nalunaarutigaat. Maannali tassa suleqqilersinnaanngorpoq. Savalimmiunit nutaarsiassaq maanna saqqummiutissavarput. Savalimmiuni parnaarussivik siulleq Savalimmiuni illoqarfiit pingaarnersaasa Tórshavnip avannaani Sunda Kommunimi Eiðimi inissinneqartussanngorpoq. Danmarkip inatsiseqarnermut ministereqarfiata nittartagaani tamanna ilisimatitsissutigineqarpoq. Parnaarussiviup nutaa pilersinneqarnissaa pillugu qanoq pilersaarnermik nalunaarut Savalimmiut Danmarkillu 2022-mi atsioqatigiissutigaat. Savalimmiuni pineqaatissinneqarsimasut Danmarkimi inissinneqartarmata parnaarussiveqalernissaa Savalimmiuni naalakkersuisut qangalili kissaatigaat, Danmarkip inatsiseqarnermut ministeria Peter Hummelgaard oqarpoq. Savalimmiuni parnaarussiveqalernissaanut alloriarsinnaagatta nuannaarutigeqaara, Peter Hummelgaard inatsiseqarnermut ministereqarfiup nittartagaanut oqarpoq. Parnaarussivissaq 2029-mi piareersimanissaa pilersaarutaavoq. Nutaamik aqqusinniornissaq Nuummi angallanneq pillugu pilersaarutitaami siunniussaavoq. Bussinilli angallassineq pillugu pilersaarutitaami taaneqatsiaannarput. Illoqarfimmik ineriartortitsinermut sanaartornermullu ataatsimiititap siulittaasua Nuummi bussinik angallassinerup siunissami isikkussaa pillugu maanna oqaaseqarpoq. Nuummi angallannermik pilersaarutitaaq Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsip ataatsimiinnerani kingullermi saqqummiunneqarpoq. Siunissami Nuummi biilertarnerup ingerlariussissaa pillugu pilersaarut qulinik immikkoortoqarpoq. Uanset hvad jo, så kommer der flere biler til, og de her trafikale problemer, det følger jo med. Qanorluunniit pisoqaraluarpat biilit amerliartussapput, malitsigisaanillu angallanniarnermi ajornartorsiuteqassalluni. Tamannali inuiaqatigiinni pigissaarnermik takussutissaavoq, inuit biilersinissaminnut akissaqarput. Demokraatit sinnerlugit kommunalbestyrelsimi ilaasortaq Justus Hansen kommunip illoqarfimmik ineriartortitsinermut sanaartornermullu ataatsimiititaani siulittaasuuvoq. Taanna bussinik angallassinerup pilersaarutitaami taaneqatsiaannarnera siunissamilu qanoq isikkoqarsinnaanera pillugit taama isummerpoq. Naak suli aalajangiussisoqanngikkaluartoq bussit akeqarunnaarnissaat eqqartorneqartoq Justus Hansenip oqaatigaa. Vi har jo direkte indflydelse i bestyrelsen i Nuuk Bussi. Kommunimiit Nuuk Bussiisa siulersuisui aqqutigalugit toqqaannartumik sunniuteqarsinnaavugut. Bussinilli angallassinermi pitsanngorsaanissaq pilersaarutitaami siunnersuutigineqanngilaq. Nuummili angallannermi ullutsinni ajornartorsiutit siunissami ajornartorsiutaaginnaqqunagit tamatumani pitsanngorsaanissaq pingaartuuvoq. Kommuneqarfik Sermersuup sanarfinermut avatangiisinullu ingerlatsivianeersut Danmarks Tekniske Universitetip misissueqqissaarneranit nalunaarusiaq 2023-meersoq tunngavilersuutigalugu taama oqarput. Det har vi fra kommunalbestyrelsen slået meget på at gøre det gratis for alle at benytte bussen. Kommunip akiligaanik kikkut tamarmik akeqanngitsumik bussersinnaalernissaat soorunamilu tamanna pillugu aningaasartuutaasussaat. Bussilli aamma angutikulanerusalernissaat amerlinissaallu kommunalbestyrelsimit sulissutigaarput. Nuummi busserneq utoqqarnut 16-iliisimanngitsunullu akeqarunnaarmalli bussertartut amerlipput. Tamanna kommunimut ukiumut 6 millionit koruuninik akeqarpoq. Tamakkuupput ullumikkut tallimanngornermi TV-kkut takutikkusutagut. Sapaatip akunnerata naanerani nutaarsiassat Radioavisikkut imaluunniit nittartagarput KNR.gl aqqutigalugu malinnaaffigisinnaavatit. Silassamik ilimasaarut tullinngorpoq. Ataasinngorpat takoqqikkumaarpugut, sapaatip akunnera naalluarisiuk.